Okay, so now today we will discuss about our math review part 1. So not all, yeah, step by step. Let's see the next. Make sure you got for paper, of course. Let me know if it's not complete. Okay, now we are talking about negative numbers. I hope everyone you still remember about negative numbers, yeah? How to answer the questions like this. Look at point A. Okay, write the numbers of. Okay, if there's the question like this, perhatikan kalau ada pertanyaan seperti ini nanti, negative of 507, ya namanya negatif. It means you have to make symbol negative first and then you write down the number. Okay, get it? The second, negative of, okay, negative of negative 628. Nah, how to make this? Don't forget, buat dulu negatifnya di depan. Kamu buat negatif di depan. And then you write that again, rewrite this one. Negative 628. All right. I want to ask you, if negative meet with negative, what's going on? What happened? Apa? Yes. Yes, it will be changed into positive numbers ya. Jadi akan berubah jadi bilangan positif. So change to 628. Okay, for negative numbers, write the numbers. Is it clear, guys, girls? Thumbs up. Clear, Miss. Ya, bisa gini-gini ya. Oke, next comparing numbers. Perhatikan, jangan salah dalam membandingkan bilangan ya. Walaupun bilangannya di sini yang di negatif besar 90, kalau dia sudah bernilai negatif, artinya dia lebih kecil daripada yang positif. Oke, Miss, gimana cara menentukannya? Kita baca dari sebelah kiri. We read from the left side. Ini ya, kita lihat dari sebelah kiri. Like this, you can read like this. 78, okay, blank, blank, blank. Then negative 90. 78 lebih apa ya daripada negatif 90? Lebih besar. It's bigger. Yes, it's greater ya, greater or bigger ya, greater. Because you already grade 6, kita pakai kata-kata greater, jangan bigger lagi ya. It's greater than negative 90, okay? And then the next question, coba Miss mau tanya dulu, how to read ya. I choose David. Please read this one, David. Negative 100 smaller than 2. Yeah, you have to say it's smaller than 2. Why? Because this is negative. Iya, iyalah. Di mana-mana bilangan negatif itu pasti lebih kecil dari bilangan positif. Remember, that's the keyword ya. That's the point. Okay, next. How about this? I wanna choose. Coba ya. Girls, I want choose Karen Hapuk. Please unmute Karen. Yes, Miss. Yeah, please read this one. Negative 22 smaller than positive 22. Don't need to say positif ya. Kalau bilangannya tanpa negatif ya udah otomatis positif itu namanya nak ya. Oke, thank you. Karen Hapuk. Yes, if the number, kalau numbernya sama tapi kalau simbolnya berbeda, ingat ya, negatif itu selalu kecil ya, selalu bernilai lebih sedikit ya. So we can say negative 22 is smaller than ya, than 22. Okay, very good job. Next. The last I choose Gogo. Where are you, Gogo? What's going on? What are you doing? Ngapain, Bang? Perhatikan, Miss. What? Pardon me? Lagi melihat. Oke, look at the screen ya. Perhatikan screen dulu nanti, nak. Ini penjelasan yang ada di reviews. Bisa kita lihat di screen. Oke, please read this one, Gogo. Gogo. Ya. Please read. Yang mana, Miss? Please read. Nah, makanya diperhatikan ya. Yang lainnya juga perhatikan. Yang mana, Miss?
Nanti kami udah di California, udah di Los Angeles, kamu masih di mana? Masih di Kampung Lalang ya. Still in Jadi left hand of the. Okay, please read. Ini minus 8 Negatif, ke jangan minus lagi, biasakan. Kami sudah perbaiki negatif kan. 8. Yang ke Negatif kanan itu say in English. Try speaking. negatif 8. Sampai Miss. Negatif 8. Right to Is apa? Is Negative 8 bigger than negative oh ya, 35. negatif 8 bigger negatif greater is greater. Try to say greater ya. Pakai kata-kata lain selain bigger. Oke, repeat please. negatif 8 bigger negatif Negatif apa? Negatif? 35. Oke, repeat. Miss bilang repeat dari sini. Negatif 8 and then Negatif 8 bigger negatif is greater. is greater negatif 35. Iya, pakai kata than ya sayang. Namanya membandingkan. Kalian kan sudah belajar di Inggris kan? Yang comparative than. Pakai than udah kan? Already, right? Jangan hanya di Inggris aja di-apply. Di math juga bisa loh. Oke, any question for these negative numbers? Nothing? Clear all? Oke, we go to the next. Practice ya kids. Coba you can practice kalau nggak ngerti artinya, Miss ini apa artinya, tapi diucapkan lagi, so you understand, terbiasa. Oke, so now let's see the next slide. Arrange numbers. Ini kita mau mengurutkan atau menyusun bilangan-bilangan itu, tapi ada case-nya. Ya, perhatikan case yang pertama. Arrange numbers in decreasing order. Miss, decreasing itu apa sih, Miss? Decrease menurun. It means that you start from the smaller. Yes, the greatest to the smallest. Kamu harus mengurutkan dari bilangan yang terbesar menuju bilangan yang paling kecil gitu. Let's see ya example-nya. Perhatikan example-nya. We have 77, 18, 0, negative 35, and then negative 104. Walaupun di sini 104, tapi kalau dia negatif, dia bernilai paling kecil gitu ya. Kamu harus lihat, kalau bingung gambarkan atau gambar sekalian imajinasikan. Oke, like last time. Oke. The next case, perhatikan case yang kedua. Arrange numbers in, this is increasing ya. This is increasing, not okay. You can cross 8 kids. Coba perbaiki yang ini increasing. Okay, this is increasing ya, pakai in. I think typo ini. In my review, increasing order itu you start from the smallest to the greatest. Kamu mulai dari angka yang paling kecil ke angka yang paling besar. Increase itu artinya semakin naik. Ya, semakin naik. Berarti dimulai dari yang terkecil sampai yang terbesar. So, let's see the example. We have negative 93, negative 5, negative 2, 4, and 93. Oke, got it so far? Ini kalau kalian pahami dengan baik, if you understand well about this, you can answer later the questions or the problems in our midterm. Okay? The next, we have addition. Nah, addition involving negative numbers, penjumlahannya. Perhatikan baik-baik ya. Misalkan panggil namanya, ini example misalkan kasih question di sampingnya. Oke, let's see. I want to choose siapa ini ya?
I wanna choose Karisa. Okay, Karisa, listen to me ya. The first ya. 12 plus negative 40 equals negative 28. Nah, kalau bagi kalian yang bingung how to answer this, ingat yang Miss bilang kemarin. Kalau dia positif, anggap sebagai uang kamu, dan negatif sebagai hutang kamu. Okay, your debt ya. So, 12 plus negative 40 equals negative 28. Uang kamu, terus kamu masih ada hutang segini, kira-kira kamu berhutang atau sisanya adalah uang kamu? Of course, your debt ya. Debt itu artinya hutang ya in bahasa. Okay, now Karisa, please answer this question. 40 plus negative 67. Kalau bingung membedakan positif sama negatif, pakai konsep hutang tadi lah, hutang dan uang. Ingat, positif number itu adalah uang kamu, and negatif itu adalah hutang kamu. So, what's going on? The answer is negative 27. The answer is negative 27. 27. Okay, very, very good job. Okay, correct ya, kids? Thank you, Karisa. Ternyata I will give the point for you. Iya, sama halnya dengan ini ya, contoh yang lainnya, perhatikan how to answer the question well. Nah, ini ada case-nya nih, coba perhatikan the second example, perhatikan ya. The second example, we have negative 82 plus negative 66. So, remember, negative is the debt, ya. Negatif itu adalah hutang. Hutang terus berhutang lagi, pastinya hasilnya adalah hutang ya. It means negative numbers. Okay, so you just plus them. Kamu hanya jumlahkan mereka berapa banyak jumlah hutang kamu, and then don't forget make the symbol of negative. Jangan lupa buat negatifnya. Okay, karena nilai negatif dengan positif itu berbeda, apalagi di number line. If we draw the number line, that's different. Okay, okay. The last example we have 90 plus negative 90. Oke, kalau angkanya sama-sama misalnya 90, okay, same 90, but look at the symbol of this is positive and this one is negative. Kalau ketemu mereka, the answer must be 0. Ya. Example again, I wanna choose siapa ya? Brian. Brian, please answer. If I have negative 1000 plus 1000. So what is the answer? 0. Yes, very good job. Kayak gitu ya. Remember, jangan pakai kalkulator. Nanti nggak pinter-pinter dong ya. Pakai konsep yang kamu mudah pahami saja ya, kids. If you understand with that concept, please use it. Okay? Any question? Ada pertanyaan tentang ini? Nothing? If nothing, I go to the next. Okay, now about subtraction, multiplication, and division. Nah, untuk multiplication division nanti ini ada sifat khusus ya, jadi perhatikan. Okay, how about this subtraction? Perhatikan pengurangan. Ya, we have example, first example 24 minus negative 10. Nah, kalau gini posisinya kids, remember yang Miss bilang tadi, kalau negatif ketemu negatif, berarti dia berubah jadi apa dong? Negative, yes, positive, or the operator will be changed to plus. Operasinya berubah jadi penjumlahannya kan, Ben? Ben, is that right? Yes, Miss. Yes, Miss. Iya, please no talking ya. Oke, Miss kalau kayak gini negatifnya nggak ada lagi ya? Nggak ada. Just plus or just add them all. Jumlahkan aja mereka. Easy ya. Okay, how about this? We have the second, negative 55 minus 71. Ini sama dengan yang tadi ya, negatif plus negatif. Ini kamu berhutang, terus kamu berhutang lagi. Of course hasilnya adalah hutang gitu, oke?
Nah, kalau hutang itu ingat konsepnya adalah melambangkan nilai negatifnya. Oke, the next. Perhatikan the third example. We have negative 82 minus negative 65. Ini juga sama. Kalau negatif ketemu negatif seperti ini, ubah dulu dia jadi plus. And after that you can count. Sama ya. Kalau mau hitung pakai konsep hutang atau kamu mau pakai cara kamu sendiri, it's okay. It doesn't matter. So you can count negative 82 plus 65. Ya udah, tinggal thinking aja. Ini kan hutang, ini uang. Berarti kira-kira kalau misalnya lebih banyak hutang, berarti sisanya apa ya, kids? Hutang, Miss. Hutang lah, Miss. Hutang lah. Kalau lebih banyak hutang daripada uang kita, hutang lah, Miss. Artinya bernilai negatif hasilnya ya. Oke. So the answer this one. Oke. Next, multiplication. Coba Miss mau tanya dulu ya. Ini sifatnya dulu. If negative times positive, the answer will be negative. Yes, very good job. Negative times positive, the answer will be negative. How about positive times negative? Negatif, Miss. Juga, Miss Ruth. Yes, mau dibalik-balik dia, tapi kalau salah satunya ada negatif, ya hasilnya negatif lah, Miss Ruth. Oke, how about if both of them are negative? Kalau keduanya negatif gimana dong? Positif, Miss. Positif, Miss. Very good job. Ini harus kamu ingat ya. Nanti kamu jangan careless kalau selesai ujian, biasakan recheck your answer. Miss berapa kali cek? Triple check pun bisa. Jangan double check lagi, triple check biar perfect score-nya ya. Oke, Miss, gimana dengan division? Iya, sama dengan division ya sifatnya. Ini kan masih multiplication Miss buat ya. Nah, sama halnya dengan division, kalau misalnya salah satunya negatif berarti hasilnya negatif. Kalau dua-duanya negatif juga hasilnya positif. Oke, get it? Sama ya, multiplication sama division sama sifatnya. Kalau salah satunya negatif berarti hasilnya negatif. Bagikannya gimana Miss? Ya bagikanlah seperti biasa. Miss ajari lagi. Ini bagi ini sama dengan ini, gitu. Do you want? Do you want? I teach you again. Already grade 6 loh. Aduh, kemana aja kamu waktu kelas 3, kelas 4. Itu kan bestnya sayangnya. Oke, any question? No? Let's see our question in our review. Kita perhatikan review kita sekarang. Oh, satu lagi, Miss lupa. Ini nanti juga, ini tentang gambar ya, perhatikan. Remember, if the red balls, okay, they represent negative numbers. If green balls represent positive numbers. Remember. So, I want to ask you for the first. Okay, look at the question ya. Perhatikan question yang ada di sini. Miss anggap ini nggak ada dulu ya. I will change this. Miss akan gantikan dulu. Oke, Miss hapus dulu ya red balls-nya. Look at the question. Coba, someone please help me to read this. Who wants? Siapa yang mau bisa thumbs up? Ataya. Oke, Ataya, go ahead. Please help me to read. What balls do we have if we plus with 7 green balls and the left are 6 red balls? Positive. Positif. Are you sure? Gini, questionnya seperti ini. Oke, berapa bola yang harus kita jumlahkan dengan si 7 ini? This is kan 7 green balls ya. I'm so sorry I use white. Oke, 7 green balls. Berapakah dan apakah warna bolanya? Oke, jika kita jumlahkan dengan 7 green balls. Ingat 7 green balls itu positive numbers. Oke, hasilnya itu adalah 6 red balls. Ingat, 6 red balls itu adalah apa? Negative numbers. Kira-kira, nah sebelum ditampilkan lagi tadi gambarnya, how many and what color of the balls you have to? 13 red balls, Miss. Yes? 13 red balls. Iya, very good job. 13 red balls ya. Namanya sisanya udah ini merah.
Artinya yang lebih banyak harus merah dong, Miss Ruth. Miss, kok bisa hasilnya merah? Like this. Lihat konsep bolanya ya, Miss akan ajarkan. Red balls and green balls, kalau satu merah ketemu satu hijau, kamu cross, kamu coret. Again, one red and then one green. Cross. Again, sampai mereka pasangannya habis semua. Oke. Cross again, cross again. Next ball. This one and this one, cross again. This one and this one, cross again. This one and this one, cross again, like that. So how many left? Berapa sisanya? And then what color of the balls? 13, Dad. 6, Miss. 13. Ini sayang berapa? Iya, makanya hasilnya 6 red balls, oke? 6 bola merah. Remember, ini juga nanti ada, oke? Kalau belajar dan dengan Miss Ruth, you listen to me well. Your score will perfect nanti, oke? Yuk, bisa ya open your review. Let's see number 1. Boleh unmute semuanya ya. You can unmute and then answer number 1. Gak mungkin Miss kasih waktu 1 menit menjawab ini. This is easy. Everyone you can unmute ya kids. Halo. Hola. 1,903. Iya, 1903. Very good job. Kenapa kok bisa hilang ininya, negatifnya? What's going on? Why? Karena negatif di Yes, Josefa? Josefa jangan unmute ya. So I cannot hear you. off itu kan ya artinya jika negatif sama Sama dengan positif ya. Oke. Josefa biasakan jawabnya unmute dulu. Tahan sampai selesai ya. Kalau Josefa tiba-tiba ini Miss, terus kamu tiba-tiba mute, nggak kedengaran sayang. Oke ya. Karena negatif ketemu negatif, kalau kita ubah ini kan jadi negatif. And then open again, we write the negative. Nah, ini kata Josefa tadi. Negatif ketemu negatif, become positif, Miss Ruth. Oke, very good job. Next question, number 2. Coba nomor 2. 451, Miss. D. Dodol. Duck. This one. Oke, how about another? Ada jawaban yang lain? Nothing? Oke, correct. Oke, very good job. Ini benar. Oke, next question. How about this? Gimana dengan ini, kids? Pasti 1,000, Miss. 1,000. Ingat, ini kan ada negatif ketemu negatif. Ubah dulu dia ya, ubah dulu operasinya itu menjadi plus addition. Positif, Miss. 1,000. Luar biasa. Yes, good job. Okay, so the answer is 1,000 ya. Okay, very good job, kids. Next question, number 4. Miss B. Negative 140. negatif 1,040. 1,400. 40. Siapa bilang 40 tadi? 1,400 maksudnya, Miss. Oh, 1 maksudnya. Negatif or positif? Negatif. Negatif. Karena salah satunya ada negatif ya. Satunya positif and another is negative. So the answer will be negative. Thank you. Very good job. Next, number 5. 452. 452. Yes, the answer is 400 and yes, very good job. Yes, good job. Okay. Ya, because both of them are negative. Kalau negatif dikali negatif hasilnya positif. Berarti yang ini nggak mungkin, B nggak mungkin, D nggak mungkin. Nah, setelah kamu kalikan gimana? Hasilnya dapat 452. So the answer is C. Alright, very good job kids. Berarti udah bisa ya.
nilainya di atas 90 ya. Ya, I hope ya. Don't forget loh, we have the word problems, tapi we will discuss the discussion next week. Kita kan masih ada discussion next week kan, because math tuh twice a week, I mean 2 kali seminggu kan sesinya. Oke, any questions? Ada pertanyaan sampai nomor 5 ini? No, nothing. Thumbs up if it's clear, guys. Iya, pinter-pinter ternyata. So smart. Yes. Okay, next this one, number 6. Alright, let's see. What is the answer? 21 green balls. The answer is 21 balls. How many? 21 green balls. 20. Okay, 21 green balls. Iya. Iya benar. Miss, kok bisa teman-temanku tahu green balls? Iya, lihat di hasilnya. Kalau di hasilnya dia green balls, berarti jumlah green balls-nya paling banyak. Tapi kalau misalnya red balls-nya paling banyak, berarti it means that the red balls so many ya than green balls. So the answer is 21 green balls. Ingat, bola warna hijau itu melambangkan bilangan positif. Oke, nanti gambar aja ya. Kamu mau gambar nggak apa-apa, gambar circle-nya ya. Sebanyak 21 ya, kids. Oke, any question? Ada pertanyaan about this? Any question? Nothing? We move ya. Iya, no miss, gampang banget miss. Oke, how about this? We'll have ya. This is the comparison. Comparison. Miss, B. Yes, B. Keywordnya gampang. Ini positif, ini negatif. Pastinya gini, positif is bigger than negative. So the answer is greater ya, sorry, is greater. So the answer is B. Beautiful. Beautiful. Okay, thank you. Next, number 8. Arrange the numbers in decreasing order. Kalau decreasing dimulai dari angka berapa ya? Dimulai dari yang mana ya tadi? Terbesar. Okay, please help me mention this number, kids. 900. 900, 800, 670, 670, Miss. Next. Negative 590. Good, very good job. Negative 500. And 90. And the last is negative 1000. Yes, very good. Iya, berarti udah ngerti ya. Okay, you did it guys, girls. Thank you. Berarti udah paham yang ini ya. This is easy peasy lemon squeezy. Gampang banget. Okay. Yes, of course. It's easy. Kalau mau belajar, banyak latihan, pasti easy. Okay, thanks. Miss, another number we will discuss next week. So please don't do. Nanti kalau kalian kerjakan, ada miscommunication, susah nanti jawabnya sayang ya. Susah nanti explain. Miss, kalian tanya lagi, Miss. Gitu, oke? Wait ya. Okay.